Amene mwamveramo kuti onse amene sakuyenera kupezeka mchipinda chino, kuphatikizapo atolankhani, akuyenera kuti atuluke, pamene tikhala tikudikira kuti akambirane zotani, komanso kuti ndi ati amene awasankhe maudindo osiyanasiyana ku chipani chimenechi cha Peoples. Koma mmene ndafotokozerapo kuti kufika ndithu kwa mtsogoleri amene kutanthauza kuti zonse ndekuti ziyambe kuno ku Crossroads Hotel mu mzinda uno wa Lilongwe, pamene tikukamba kuti ndi msonkhano waukulu wa chipani chimenechi cha Peoples, kusankha adindo komanso kukambirana fundo zosiyanasiyana zimene cholinga chake ndikuyang'anirapo chisankho cha 2025. Tikhalenso tikumva kuchokera kwa ena, makamakanso zokhudza mmene akuonera ndi mmene zinthuzo zakhalira kuyambira dzulo kufikira lero lino, pamene tikukamba kuti chipani cha Peoples ndi chipani cha chitatu kuchititsa msonkhano waukulu. Oyamba anali a chipani cha Malawi Congress, MCP, anachititsa msonkhano wawo mu mzinda wa Lilongwe, ndipo kachiwiri kunali aja a Democratic Progressive, DPP, amene anachititsa msonkhano wawo mu mzinda wa Blantyre. Peoples Party ndiyomwe ili kunoyi kuchititsa msonkhano wake mu mzinda uno wa Lilongwe, ndipo tikuyembekezanso kuona msonkhano waukulu wa chipani cha UDF komanso UTM, kamba kuti zipani zimenezi sizidachititse msonkhano wawo waukulu. Onsewa akukonzekera 2025. Kodi tione zotani zokhudza chisankho cha 2025, makamaka nkhani yokhudza mgwirizano, kamba kuti kuliso nkhani yokhudza 50 plus 1? Pamene tikamba za utsogoleri wa dziko lino, pakatali pano unali utsogoleri umene unali wa zipani zingapo omwe unakwanitsa kupeza mavoti amenewa. Nde kwakulu nkuyang'ana kuti kodi chipani cha PP chiyende ndi ndani mu 2025? Ngakhale dzulo tinaonapo a UDF komanso amafunda akupezeka malo ano, koma lero pamene tidziwe chindunji chokhudza nkhani imeneyi, kodi ndi ati ndi ati amene akhala kuyenda nawo ngati iwo achipani cha Peoples? Ndifuna ndingomva kuchokera kwa mzanga John Paul Kayuni, amenenso wakhala kuyendayenda malo ano kuona amene zinthu zilili, popeza kuti lero ndi tsiku limene kukhale ndithu kutsiriza kupyeda zokhudza msonkhano umenewu wa chipani chimenechi cha Peoples. John Paul, tinali pano kuyambira dzulo lija kufikira lero lino, a president a chipani chimene cha Peoples kufika ndithu, komanso kuoneka kuti ayi, chipinda chakongola ndi makaka amenewo a chipani cha Peoples. Chipinda chimene chinali chokongola kuyambira dzulo. Tsiku la lero tikunena kuti akupitirira ndi msonkhano wawo waukulu wa chipani cha Peoples. Anabwera Joyce Banda dzulo pano kuzatsekulira msonkhano umenewu. Tinaona ndithu zachilendo kunena kuti inafika nthawi yoti atsekera, kunena kuti ayi, tilekeze pompa kwa lero. Aliyense anachoka kumalo kuno dzulo limenelo, ndiye abwereranso maono kulawirira pano kuti apitirire. Ndiye a Joyce Banda ndi awafika kalewa, moti posachedwa pompano akhale akuyamba ntchito yoponya voti. Tikudziwitsidwa kuti pali ndondomeko zingapo zimene zitachitike pa msonkhano umenewu. Chipani cha PP chikhale chikukambirana makamaka zokhudza malamulo awo, amati constitutional amendment, zonsezo zimene akhale akukambirana, kenako azaphatikiza ndi ntchito yoponya voti kusankha atsogoleri atsopano a chipani chimenechi. Kungofotokozanso kuti zikuonetsa choncho kuti a Joyce Banda apita ndithu mwachoncho, palibe wopikisana nawo. Ndiye kuti tikhoza kumawerenga kuti ma convention onse amene achitika pano, ya MCP, ya DPP ndi ya PP tsopano, atsogoleri a chipani chimenechi akungopita okha unopposed, kupangabe maintain maudindo awo ngati Zikutanthauza chani zimenezi? Zili ndi matanthauzo ambiri. Akamafotokoza eni akewo akunena kuti palibe amene anaonetsa chidwi kuti apikisane nawo, koma tikapitanso pansi penipeni, zimene zili ndi tanthauzo lakuti utsogoleri wa anthu amenewa, pena tikhoza kumanena kuti ndi wokakamiza. Mwina kuyamba choyamba kuti ukhoza kukhala kuti ndi utsogoleri wokakamiza. Tikudziwa kuti kumalawi kuno zipani zili ndi eni ake. Pali zipani zoti amanena kuti chipanichi sungatchule chipanicho opanda kutchula dzina lina lake wina wake. Tikakamba za DPP, ndiye mukudziwa kale kuti sungatchule chipani cha DPP kupanda kukamba za Amutharika. Sungakambe za chipani cha PP kupanda kukamba a Joyce Banda. Sungatchule zipani zina ngati mina, tingokamba za UDF, kupanda kutchula dzina la Amuluzi. Ndiye kuti tikhoza kumanena kuti utsogoleri wa Tikhoza kunena kuti utsogoleri ndiwo wachidziwikire, umadziwika kuti uku ndi auje, uku ndi auje. Chinanso, ndanena kuti zili ndi matanthauzo angapo. Tikhoza kutanthauzanso kuti anthu mwina muzipanizo akukhulupirirabe utsogoleri wa amene alipo pakadali pano muzipanimo. Tikambe za ku MCP, ndiye kuti anthu akukhulupirirabe utsogoleri wa Lazarus Chakwera kuti ndi amene angatitsogolere bwino kupita chisankho china. Tikakamba za ku DPP, mwina anthu akukhulupirirabe kuti a Peter Mutharika, palibenso wina amene angatitsogolere bwino kuposa iwowo. Chimodzimodzi ku PP, kuti mwina palibe amene angatitsogolere kuposa a Joyce Banda. Ndiye zili ndi matanthauzo angapo ndithu zimenezi, koma chimene tikunena, chimene tikudziwa ndi chakuti zipani zonsezi, atsogoleri onsewa akulowa m'maudindo amenewa unopposed. Chabwino, wafotokozapo mmene zakhalira ku zipani zina, makamaka DPP, MCP komanso ku PP. Tikungoyembekeza kuti zitokhala moteromo. Ndekuti mwachidule nkumayang'ana kuti ku UTM kwene kungakhale mpikisano waukulu? Mwina ku UTM tingoyembekezera, chifukwa chakuti ndi chipani chimene chakonzanso kuti chikhale ndi msonkhano waukulu posachedwa apa. Ndiye mwina ndizokuti tingoyembekezera kuti nawonso mwina kukhala ndithu ma competition kumeneko kuti Chabwino, John Paul, ndikhala ndikupitiriza ndiwe. Apa tili ndi a chair amene akuyendetsa msonkhano amenewo, akamange, ndi choncho, eh? Yes, sir. Mwina lero ndiziti ndiziti zimene zikhale zochitika, kupatula mwina nkhani yokhudza kusankha adindo? Kwakukulu lero, business ya lero, monga mwanena kale kuti ndi zisankho, komanso tikhala tikuunika malamulo oyendetsera chipani chimenechi amene tinaona kuti zina ndi zina panopo sizikugwira ntchito. Ndiye tifuna tizichotse zimenezo kuti tibweretsemo zimene zingatithandize kuti tizigwiritsa ntchito, makamaka zimene zoti zizifanana ndi Political Parties Act imene yakhazikitsidwa posachedwapo pa dziko lino la Malawi. Chinanso ndichoti tikhala tikukambirana za mgwirizano ndi azizathu kuti kodi kutsogolo kuno kodi tizayenda mwina athe kutipatsa mpata kuti a NEC tizathe kuti ngati tikufuna kulowa mu alliance ndi ena aliwonse, tizathe kupanga zimenezozo. Chabwino, chinthu china chimene mafuna nditadziwa kuchokera kwa inu ngati wapampando woyendetsa chisankho chimenechi ndi kusapezeka kwa mlembi wa chipani chimenechi, amene wanda Ibrahim Matola. Mwina pali zifukwa zimene apereka? Sanapereke chifukwa china chilichonse. Tinatsegula kuti aliyense amene akufuna kupikisana nawo mpando uliwonse atha kukatenga ma nomination forms. Ndiye tinadabwaso nafe kuti amatolawo ma nomination form sanakatenge. Mpaka na pano sanatiuze kwenikweni chifukwa chimene sakufuna kubwerera ku chipani kuzapikisana nawo. Zikomo kwambiri. Mwina potsiriza, nkhani yokhudza migwirizano, makambakalo, mwina ndi zina zimene mukhala mukambirana. Dzulo tinaona za amafunde komanso a UDF ali pano. Mwina ngati PP mukuonda kuti muyende motani 2025? Ifeyo ngati a PP takonzeka kuti titha kuzayenda patokha, chifukwa chipani chathu tikudziwa kuti chili ndi ma supporters dziko lonse lino la Malawi. Koma ngati anthu ena, zipani zina zingafune kuti tidzayende nawo, tili okonzeka kudzayenda nawo. Komanso ngati titaona kuti kutsogoloko kuti ifeyo pa ife tokha sitingathe kuzikwanitsa zimenezi, tilinso okonzeka kukagwira ntchito ndi azizathu. Briefly in English, you are here today. This is the final day of the elective convention. Maybe apart from voting, what would be another unique agenda that you carry out today? Thank you very much. Today, apart from the voting, we will also be discussing constitutional amendments. We have reviewed our constitution and we saw that some clauses in the constitution were not in line with the new Political Parties Act. So we want to discuss those and make the amendments as we go forward. Another issue that we are going to discuss is consideration of alliances with other political parties. Mainly, we need to seek mandate from the convention that the National Executive Committee can decide in future through the Politburo to go into any alliance with the parties that will be available to do so. Surprisingly, the Secretary General for the party, Honorable Ibrahim Matola, is not part and parcel of this particular convention. Any reasons that he has given to you? He has not given us any reason, and we are equally surprised because we had opened the contest for everybody. He was free to collect nomination papers, but to our surprise, he did not come to collect the nomination papers and has not given any reason for not doing so. Thank you. Come 2025, as People's Party, who we wish to partner with? At the moment, it is not obvious, but we are prepared as People's Party to go it alone. But if any other parties want to come to move with us forward, we are prepared to do so. And if we also review that our chances of winning are very, very slim, we are also prepared to move with other parties that we will see that they will be beneficial to us. Thank you so much. We wish you well. Thank you very much. Ndithu kulankhula kwa amenewo wapampando oyendetsa makamakanso msonkhano waukulu umene wa chipani cha Peoples, John Paul. Nkhani imene timakamba ndionena kuti ku PP ndi kumene kukuonekanso ngati kuti a Joyce Banda apita opanda opikisana nawo. Tinali ku MCP, a Dr Lazarus Chakwera nawonso anapita opanda opikisana nawo, chimodzimodzinso ku DPP. Ndekuti mwachidule kumene kukuoneka kuti kukhale mpikisano ndi ku UTM, kumenenso taonapo ndithu angapo amene akuoneka kuti akufuna udindo wa utsogoleri. Zikutanthauza chani ku ndale zathu, popeza kuti ndekuti tikhala ndi chipani chimodzi chimene mwina chimene chikhale ndi adindo opikisana? Chifukwa ku UDF dzulo amene timacheza nawo ena anakamba kuti tikukhulupirira kuti Atupele Muluzi ndi amene mwina atitsogolera. Ndinakamba poyamba paja kunena kuti ndale za ku Malawi ndi za mmagazi, tikhoza kutero, for lack of better words in Chichewa, but these are the politics in Malawi is attached to families, where you cannot talk about the DPP without mentioning the name Mutharika. You cannot talk about UDF without the name Muluzi, and sungayankhule za chipani cha PP kupanda kutchulapo a Joyce Banda. In other words, kulibe PP ngati Banda palibe, DPP kulibe ngati palibe Mutharika, komanso UDF kulibe ngati sipatchulidwapo Muluzi. Mwina kumene kumakhala ngati kuti kumasinthasintha mwina ndi ku MCP ndi zimene titaone ku UTM, komanso mwina zimene zikuchitika chifukwa chakuti amene anali mtsogoleri wa chipani chimenecho anatisiya, a Saulos Chilima amenewo. Ndiye sakanakhalapo nawonso bwezi tikunena kuti ku UTM akupitanso unopposed. Ndiye the fate that we had ndi zimene mwina zachititsa kuti ku UTM uko kukhale ngati zitseko zitsekuke, pakhale ngati ka competition, anthu ena ayambe kuonetsa chidwi. Tikudziwa kuti pali anthu ena amene achokera zipani, athawa ku zipani zina, akabambe achoka ku UT, kuchani, ku DPP, Ku DPP. Kubwera ku UTM kuti azapeze mpando. Pakubwera new faces in the name of Martin Mtumbuka kubwera ku UTM, ndiye nawo otero. Koma zonsezi zikuchitika ndipo ndibwereze, zikuchitika chifukwa chakuti achilimawo palibepo. Akanakhalapo bwezinso mwina tili kuyima pano kunena kuti ayi, ku UTM kuliso unopposed. Chinthu china imene tamva kuchokera kwa Akamange, akufotokoza kuti mlembi wamkulu wa chipani chimenechi, amene wanda Ibrahim Matola, sadafotokoze zifukwa zimene sadabwerere, koma iwowa ndi ndunanso yoona za mphamvu. Mwina mwanjira ina nkumawunikira kuti ndikuti mwina sali nawonso gawo la PP chifukwa kuti sadapezeke pa msonkhano waukulu. Zimene zikuchitika ku PP sizingasiyane kwenikweni ndi zimene zikuchitika ku UTM. Chimene ndikutanthauza ndi chakuti ku UTM tikudziwa kuti a Michael Usi ndi wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino amene anasankhidwa ndi President Chakwera, ndipo ali mboma, pamene chipani ngati UTM chikunena kuti ife tatuluka muchani, mubomamo, sitilinso mboma yayi. Ndiye sizodabwitsa kuona a Michael Usi akuzipanga disassociate ndi chipani cha UTM kapena ndi kagulu kena kake mu chipani cha UTM kamene kakukamba uthenga wokuti ifeyo sitili mboma, pamene iwowo ali mboma. Ndiye chimodzimodzi kwa Ibrahim Matola, kunena kuti iwowo ndi nduna mu boma la Chakwera. Iwowo pokhala nduna mu boma la Chakwera Sangazipangenso associate ndi kagulu kena ka PP, kagulu ka a Joyce Banda ndi anzawo amene akunena kuti ife tatuluka mu mgwirizano wa Tonse. Zitanthauza chani? Chimodzimodzi a Owen Chomanika, ndi phungu wa Nyumba ya Malamulo komanso ndi deputy minister mu boma la Achakwera, sangazipange associate ndi kagulu kena kamene kali kakupanga oppose chipani cha MCP kapena kamene kakupanga oppose boma limene lipo panopa, yamene ndi ya DPP. Ndiye zinthuzi zikungotanthauza kuti Amatola, mukuganiza kwanga, atuluka. Mukudika maonga. Amatola sali ku PP. Ali kuti? Amatola sali ku PP. Amatola mwina asankha kuti akhalebe ku boma. Sitinganene kuti alowa mboma chifukwa ali mboma kale. Sitinganene kuti alowa mboma, koma Amatola apapa asankha kumene akuona kuti kuli bwino, mmene ndi bomamo. Muli chani mboma? Amatola ndi nduna ya boma. Ndiye ndikukhulupirira kuti sanganene kuti ndikusiya mpandowu, ndikukakhala ndi awo amene ali kunja kwa boma. Kuchinawamba amatero. Ayi, sanganene kuti ayi, kumamenya, chifukwa tu nduna ya boma, timvetsetsane pano, nduna ya boma ndi munthu amene amakhala loyal kwa president, chifukwa chakuti nduna imasankhidwa ndi president. Mwina Amalawi mwina ina samadziwa, president akasankha munthu kuti akhale nduna, munthu uja amatumikira kapena chilichonse chimene amakhala kuchita munthu uja chimakhala in the favor kapena chokondweretsa kapena chosangalatsa president. Anthu aja amalumbira, nduna ija imalumbira, pamakhala oath of office komanso oath of allegiance. Oath of allegiance imakhala kuti committing kapena kudzipereka kuti ineyo nditumikira munthu uyuyu amene wandisankhayo, moona. Ndiye imene ndi oath of allegiance komanso oath of office. Chifukwa chake sizodabwitsa kuti anthu akakhala nduna paja sangayankhule zosemphana ndi president. Ndi aja amati akayankhula amachotsedwapo, kapena munthu akatuluka, akachoka pa unduna paja kupita kunjako, pali anthu ambiri amene anachoka pa unduna, sangamakaulule kunja kuja kuti yayi, ndili mboma muja mumachitika zakuti zakuti, chifukwa cha oath of allegiance. Amakhala kuti alumbira, zimene zija zimakhala pakana kalekale. Ndiye uyu amene wasankhidwa kukhala nduna, wasankhidwa ndi president, akuyenera kuchita zokondweretsa president iwo. Amatola chimene akuchita panopa ndi chokondweretsa a president iwo. Sangachite zosemphana kubwera kuno ku, UT, ku PP ndi kumadzakhala umu kunena kuti atilowa mboma. Ayi, sizingatero. Ndiye kuti ndibwereze kunena kuti Amatola asankha kuti akhale kwabwino. Chabwino, amene ndi John Paul Kaino, fotozapo zokhudza mmene zilili kuno ku Crossroads Hotel mu mzinda uno wa Lilongwe, kumene kuli msonkhano waukulu wa chipani cha PP, kumene kukhale kusankha adindo. Tamva kuchokera kwa wapampando wa komiti yoyendetsa chisankho chimene chamene Andakhamange, amene akufotokozapo kuti lero, kupatula kusankha adindo amenewa, akhalenso makamaka akuwunikanapo zokhudza malamulo a chipani chimenechi cha Peoples. Mafana ngomva kuchokera kwa Kasim Aubi, amenenso anali mkatimo, anayandikira nthawi imene amenewa Joyce Banda amafika, pamene tikukamba za msonkhano amene kuti ndi tsiku lotsiriza. Tamva kuti ayi, akhala kusankha adindo komanso mwina kuwunikira malamulo. Bwana, ndi mmene zinalili mkatimu, nkufotokoza kuti ndithu amenewa a PP ali ndi kuthekera konse 2025 kima pawokha, ngakhale zonse zimadziwika pa ballot? Zoona Dickson, kuti nkhani imeneyi yokhudza kuti ayende motani kuchisankhoku, a PP wa asanabise, anena kuti iwowo mukukumana kwawo kumene kukuchitika pano, china chimene akambirane kwambiri ndi nkhani yokhudza mgwirizano. Akufuna aunikenso malamulo awo kuti kodi ku nkhani ya mgwirizano tiziyenda motani, ndife omasuka bwanji, nanga tikalowa mu mgwirizano ndi ziti zimene ifeyo ngati chipani tizitsatira, komanso amene tikufuna tikhale nawo mu mgwirizano akuyenera kuzitsatira kuchokera kumbali yathu. So apopo ali clear, anenetsa ndithu kuti mwa zina zimene azikambirane lero ndi nkhani yokhudza mgwirizano. Koma ngati ukumbukira bwinobwino Dickson, dzulo president wa chipani chimenechi, Dr Joyce Banda, Ananenanso kuti pali magulu ena, zipani zina zimene zadziwikiratu kale kuti atha kukambirana nawo nkhani zokhudza mgwirizano. Ngati amafunde wanda UDF. Ehe, amafunde a UDF aja anati atha kukambirana nawo. Pali a PDP, chipani chimene cha anayambitsa Akondwani Nankhumwa. So zikuoneka kuti anthuwa akuona ndithu kuti pa chipani pachokha mwina kukwanisa 50 plus 1 chitha kukutha kukhala kovuta, ndipo achiyikiratu ndithu kuti akhale flexible kuti whatever chimene chingachitike, koma iwowo athe ndithu kuonesetsa kuti iyayi, ukutapita ndi awa, ndi cholinga choti apange achieve 50 plus 1. Komanso china chimene unandifunsa kuti mwina zimene zikuyembekezeka kwambiri lerolo, tikudziwa kuti akuyenera kusankha anthu m'maudindo. Unakambira napo ndi John Paul nkhani yokhudza ma position ena amene mwina sanachite, koma nditha kungokufotokozera ndithu kuti mmene anafotokoza chairperson kuti anthu amene akuyenera kupikisana maudindo amene alipo ndi 31. Pali ma position 31 amene anthu akuyenera kupikisana. Pa ma position 31, 16 akudutsa opanda kupikisana naye. Nde 16 akudutsa opanda nde kupikisana naye. Nchisankho ndithu. Ndi chisankho, ndi chisankho, chifukwa chonena kuti ngakhale akudutsa opanda kupikisana naye, ma delegates amene ali pano akuyenera kupanga confirm ndithu kuti iyayi, amenewo tawavomera kuti zitero, chifukwa ma delegates iwa alinso ndi mphamvu yokana kuti iya, ifeyo ngakhale izo zili choncho, koma icho sitifuna kuti zitero. So ndi chisankhobe. Mwina tingofotokozerapo kuti pa ma position amene akuoneka kuti akudutsa opanda kupikisana nawo, ndi position yoyamba ndi ya a president amene Dr Joyce Banda. Ndiye kuti apapo akungopatsidwanso mandate ina kuti apitirize kutsogolera chipani chimenechi ku zaka zina 5, kudziwa kuti malinga ndi malamulo athu azachisankho mmene alili, amapanga kuti makamaka malamulo oyendetsera zipani zambiri, ma convention amachitika after 5 years. So awawa ndiye kuti utsogoleri umene ukuchitika pano, ikatha 5 years ndiye kuti azasankhanso anthu ena. So Dr Joyce Banda apapo ndiye kuti angopatsidwa mandate yonena kuti atsogolerenso chipani chimenechi kwa zaka zina 5 zimene zikubwerazi. Komanso pali ma position ena ngati vice president wa chipani chimenechi. Chipani chimenechi anachigawa m'ma region. Kuli Eastern Region, Central Region, Northern Region komanso ku Southern Region. So ma vice presidents amene akuseva panopo alipo ngati kale ma vice presidents, ndikudziwa za Lawrence Bisika ku Eastern Region, ndikudziwa za anthu ngati aku Central kunonso, amenewo akudutsa unopposed, amenewo akudutsa unopposed. Komanso pali position ngati ya secretary general imene amene amamudziwa anthu, secretary general wa chipani chimene chanali a Ibrahim Matola. Pamenepa pali a Ben Chakhame. A Ben Chakhame akuoneka kuti alipo okha, ndipo chipani chikungoyembekezera kuwapanga confirm kuti amenewo ndiye amene ali mlembi wamkulu wa chipani chimenechi. Palinso ma position ena ambiri ndithu amene akuoneka kuti adutsa unopposed monga Ma delegate ena akufika kumene. Akufika kumene, kudziwa kuti anthuwa atafika sanagone onse pamudzi pompano. Ndiye amanena ndithu kuti ayi, ena anapangidwa accommodate kwina, ena accommodate kwina, mwina fa cha ma queue amu Lilongwe muno ndimene afikamo. Koma mwina ndi nkhani yabwino kuti afika zisanayambitsitse chabe, kuti afika mtsogoleri atafika kale. Chabwino, ndikhale ndimpatsa mzanga John Paul Kayuni. Koma amene mukuonera mchithunzimo ndithu, iyayi ndithu, kufika kwa ma delegate ena amenenso akuyenera kuti alowe mchipinda chimenechi, kufika pa nthawi imenenso a president atafika kale, nde zimakhala zovuta, delegate amakhala kuti watopa. Iya, ndizona, delegate amakhala kuti atopa, kudziwa kuti delegate naye ndi munthu. Andi ukaona anthuwa ndoti anyamula ndithu zikwama zawo, kusonyeza ndithu kuti akuchokera ena kutali. Monga amene timamvera akuti ma delegates onse alipo 1100 kuchoka mzigawo zonse za dziko lino. Ndiye anthu amenewa ena akuchoka ku chigawo chakumpoto, ku chigawo chapakati, ku chigawo chakummwera, ku chigawo chakumvuma, onsewo abwera kuti azatenge nawo gawo pamenepa. Ndiye utha kuona ndithu kuti mwina accommodation, kukhulupirira kuti sangapangidwe accommodate malo amodzi, mwina nchifukwa enawo akutulukira nthawi zino. Koma ndithu ndi mwambo umene anthu mwina ndi chiyembekezo chachikulu, chifukwa this is a deciding moment. Chomwe amange pano ndi chimene chionetse tsogolo la chipanili mu zaka 5 zimene zikubwerazi. Mwina ndingopitiriza. Komanso chitetezo ndi simasewera. Iya, chitetezo ndiye simasewera. Ukaona ndithu anyamata ake amene ali pakhomopa, amatumbi odzadzana, osati kungonenepa kuti kungonenepa ayi, koma kunenepa ndi mnofu umene Kuti ndithu atakuchita kuti kukugwedeza kumene, iyayi, uwona ndithu kuti ayi, andichita kanthu ya. Apa ndimpatse John Paul Kayuni amene akhala kuchezanso ndi Franklin Mtambalika zokhudza msonkhano umenewu wa chipani chimenechi cha Peoples, PP, chimene mtsogoleri wake ndi Dr Joyce Banda. Chipani chimenechi chinayamba mu 2011, ndi pamene chidaoneka ndithu ku dziko lino, pamene tikamba kuti ndi chipani chimene chidadzanso makamakanso potsatiranso Joyce Banda amenewa, omwe agwirapo ntchito ndi zipani ngati za UDF komanso DPP. Ndi akuti chipani chilichonse chimakhala ndi komwe chimachokera, ndimenenso mbiri imaonetsera kuno kumalawi. Ndipatse John Paul amene Mwina usanapite, Dickson, ukukamba za nkhani ya kumene PP kuchokera, kumene chipani chikuchokera, zipani imene zimakhalira. Tinaona kuti chipani cha PP, chipani chilichonse chimakhala ndi amati logo, symbol yake. Tinaona chipani cha PP chinabwera ndi logo otsekula ndi key kwinako. Zili ndi tanthauzo kuti zimenezo anthu akuyenera kumadziwa kumene ma logo a chipani amachokera. Tili ndi chipani cha MCP, chili ndi logo yake imene ndi tambala wakuda ndi makaka ena amene AFORD, zala ziwiri. Zala ziwiri zopanga ngati mphanda choncho. Tikaona ku DPP kuli Chimanga. Chimanga chinayi, chimanga chinayi. Pali chimanga china mbali mbali mu chaloza mbali ina, china mbali, then pali chiwiri china chake. UDF, manja ogwirana. Zili ndi matanthauzo okhaokha zimenezo chifukwa Umodzi. Umodzi ku DP, kuchani, ku UDF, United Democratic Front, zikhoza matanthauza umodzi, chifukwa pa nthawi imeneyo, nthawi imene amabwera kuyambitsa chipani chimenechi cha UDF, mwinanso anthu samadziwa kuti chipani cha UDF, tikaona zipani zonse kumalawi kuno, kumakhala dzina ndi party kumapetoko, United, makamaka Democratic Progressive Party, People's Party, Malawi Congress Party, eh? Koma pali zipani ziwiri, AFORD ndi AFORD ndi UDF, zimene kulibeko party. Zimenezo zili ndi mbiri yokhayokha imene zili ndi matanthauzo. Mmene amabwera a UDF nthawi imeneyo, kunali kuti mwina iwowo sangakhale kukhala ngati party, chifukwa nthawi imeneyo panali ulamuliro wa chipani chimodzi, ndiye sizimaloledwa kapena sanali ololedwa, sanali omasuka kuti akhale ndi dzina lakuti party. Tikaonanso ku AFORD chimodzimodzi. Ndiye nthawi imeneyo, ndiye apa kumabwerano zipani UTM, makamaka DPP inabwera ndikubweretsa chimanga chinayi. Chimanga chimenecho, pa nthawi imene amabwera mboma, kunali kuti kumalawi kuno kuli vuto la njala ndi zina zotero, limene likadalipo mpaka pano, timayikambabe chaka ndi chaka. Koma iwo ananena kuti yayi, ife tabwera, tiyesetsa kuti njalayi tithane nayo, ndi anabweretsa chimanga, bringing hope kuti chakudya chilipo, mudya. Tikaona awa a PP anabweretsa logo ndi key wake, logo wotsekula, kutanthauza kuti tatsekula zitukuko, tatsekula zotani. Mwina mucheze ndi antambalikawo, ifeyo tiyambeketa. Komano chimene ndachiona kuno nchionena kuti akhangati kuti anzathuwa ayesetsa kumbali ya dongosolo lawo. Mukati muone mwina nkhani yokhudza chipikisheni chomwe chimachitika pa khomopa, zikuoneka kuti ayisakufuna kuti mulowena amenemu atatenga lezala, mulowena amenemu atatenga mpeni, chifukwa chisankho nthawi zambiri chimakhala chovuta, makamaka kwa iwo amene agonja, amakhala kuti pang'ono mpang'ono asokonekera, ndi ena apeza kuti apsa mtima. Ndi sakufuna kuti mwina mchitike zimenezo, kuti mwina ena atenga hamala imene kuwakhoma nayo ena, ndi akuonetsetsa kuti Chifukwa chopsa onse mtima. Chifukwa chopsa mtima, chifukwa chisankho chimakhala chovuta. Mpake anzathu a chipani china kupanga msonkhano wawo kulu anabweretsa anthu akaganizidwe kangwiro, timatero, kuti awakonzekeretse Psychologist. Awakonzekeretse anthu. Ndi kwakulu nkwakuti ayesetsa ndithu amene wa chipani cha PP kuti dongosolo lioneke. Ndipo iyayi, tengani bwaloli. Zikomo kwambiri. Ameneyo ndi Dickson Chivwati Gondwe kufotokozera ndithu ndi mmene tayambira kuno ku Crossroads Hotel, kumene tikunena kuti ndi tsiku lachiwiri la msonkhano wa chipani chimenechi cha PP. msonkhano wosankha adindo umene wayamba dzulo. Mtsogoleri wa chipani chimenechi, a Joyce Banda, wafika kale, ali konkuno. Tinaona pa nthumwi kuchokera, timve kwa mzanga Franklin Mtambalika kuti nthumwi zimene zachokera kuti, zimene zafikabe mochedwa ku msonkhano kuno mtsogoleri wa chipani chimenechi atafika kale. Zonsezi mukatimu ife si ololedwa kuti tilowe mumenemo chifukwa mukhala muli ntchito yoponya voti, ndiye sakufuna kuti mukhale anthu ena oti si agulu lawo. Ayi, ayi. Akufuna akhale okhaokha. Okhaokha achipani cha PP ndi amene akuloledwa kulowa mkatimu. Ma delegates kapena kuti nthumwi zimachokera ndithu ku zigawo zosiyanasiyana za dziko, tikukamba dziko lino ngati la Malawi. So kwabweradi nthumwi zosiyanasiyana zimene lero zikuyenera kuonetsa mphamvu zawo posankha adindo, maudindonso osiyana kapena kuti mipando yosiyanasiyana, ngakhale mafotokoza kale kuti mipando ina apanga kale ndozi zongeza kuti kulibe opikisana nawo kumeneko, angopita amenewa ndi miyendo, palibe opikisana nawo. Franklin, unacheza ndi ma nthumwi zina zimene zafika mwina mtsogoleri wa chipani cha PP atafika kale. Akuti achokera kuti amenewa, ndipo mwina achedwa kamba kachani? Nthumwi zimenezi zinafika kale dzulo, ndizambo muno mulilongwe, ena chakunkhoma uko. Zoseketsa kwambiri, amene amandifotokozera akuti iwowa ndithu chimene chachedwetsa ndi kudya phala. Akuti achokera kumudzi kumene phala limene awapatsa mawa lero samalionaona yayi, nde amachita ngati samo kukatenga, kudya, nkupitanso kukatenganso lina, zimene zachedwetsa. Ena amafotokoza kuti ayi, akatitenga mochedwa ayi, amene akanitsitsa ndi makeza ndi mayena ake akanitsitsa kuti ife zoti akatenga mochedwa tikunamizani, takomedwa ndi kudya. Chipani chatikonzera chakudya, dongosolo labwino, ndiye timene kuti tigwiritse ntchito tisanabwere kuno zagwira ntchito yosankha adindo m'mipando yosiyanasiyana. Nanga sizimafunikanso kuti ukhale ndi mphamvu, m'mimbamo mukhale bwino, samakhale ukuyang'ananso kudandaula kuti Ndikudziwa ntchito yosankha adindowa kuno imakhalanso yotenga maola ochuluka. Mwina tifika mdzulo buno anthu mwina asanaone chakudya, nde chakudya cha maono chimakhala ngati foundation kapena kuti maziko akuti kodi chakudya china chibweranso nthawi yanji. So mwina anaona kuti yayi, kuti tisakavutika kumeneko, tichitiretu phalali katizikodzera, tizikatani, koma ntchito ikatani, ikagwirike kumenekoko. Chabwino, Franklin, dzulo tinaona kuti kunafika nthumwi, tikhoza kutero, kapena kuti mamembala a zipani zina zimene si a PP. Kunali amafunde kuno, kunali a UDF, kunali a PDP amene anafika kuno. Unacheza nawo iweyo, amati chani? Of course anatiuza kuti abwera kuti azapange support anzawo, koma panalinso kukamba kuti mwina a possible alliance. Alliance, mgwirizano wa zipani. Chipani chimene chatsogola kwambiri pa nkhani ya mgwirizano umenewo ndiye kuti nchamafunde, chomwe mtsogoleri wake ndi a George Mnesa. Ndinacheza nawo amnesa kumaperopero Mayi Banda, yemwe ndi mtsogoleri wa chipani cha PP, atayankhula. Anakana kuyankhula nafe atolankhani kuti ayankhula nafe lero, koma kumaperopero ndinacheza ndi amnesa kuti Mayi Banda afotokoza kuti mukuchita zokambirana kapena kuti makhala mukuchita zokambirana kufikira lero, kodi mgwirizano umenewu Amalawi mungauze zotani? Ndanena kuti ayi, nzoonadi, takhala tikuchita zokambirana, ndipo mgwirizano wathu ndionena kuti ife ngati mafunde tili ndi makhansala amene afuna ayimire pa chisankho chikubwerachi, tilinso ndi ma MP amene afuna ayimire pa chisankho chikubwerachi, chimodzimodzinso PP. Komano kuti amene wachite bwino kunafunika tithandizane, chifukwa ku dera lina limene chipani cha PP chili ndi mphamvu kwa basi, anthu amachitsatira kwambiri, pamene kwina sachitsatira kwambiri, koma mafunde kumeneko imapezeka. Ndiye mgwirizano wathu ndionena kuti tikayika khansala kapena MP kumenekoko, tithandizane, PP tithandize ngati tikuyika khansala kapena MP, ifenso tithandizanso PP kudera kumene ayika khansala kapena MP, akutero. Ndiye mgwirizano umene akukambirana pakali pano, koma zambiri afotokoza paja Mayi Banda amanena choncho kuti lero atifotokozere kuti chitsogolo cha mgwirizano umenewu chikhale chotani. So mgwirizano wawo ndeti ukungolekeza pa ma MP ndi makhansala? Ma MP ndi makhansala. Ukudziwa kuti amene akachita bwino pa ground, ndi pamene ndithu kuntunda kuso kutha kuchitika zinthu mosatani, mosavuta. Komano funso nkumati, kodi PP ndi mafunde mphamvu zawozo nzokwana kuti mpaka atha kugonjetsa zipani zina pa chisankho chikubwerachi? Mwina funso nkumakhala limenelo, yankho nzachidziwikire. Tinaona ku msonkhano wa DPP ku Blantyre, kunabweranso UDF, kunabwera nthumwi za UTM, komanso zipani zina. Anafunsa anzathu ku Blantyre, achina Alex Banda, kuti kodi tivomereze pano kuti kupita chitsogolo muchite mgwirizano ndi zipani zimene zabwerazi kuno? Ananena kuti ayi, anavomera indirectly, komano amatero kuti zokambira nazo sungapange rule out, zilipo, chifukwa 50 plus 1 ija, mzanga John Paul, ikuopsa. Chipani chimodzi sichingadutse, umafunika achite mgwirizano. Koma chimene anafotokoza a Mnesa dzulo nchakuti nthawi zambiri zipani zimafuna zichite mgwirizano pa 11th hour kapena nthawi yothaitha. Nde iwo aganiza kuti achite zokambirana ndi PP ndi zipani zina kumayambiriro kuno, chisankho chisanatani, chisanafike. Komanso nkhani ina, mzanga John Paul, ndiyokhudzana ndi ma convention amenewa, chifukwa PP ikuchititsa convention yake nthawi ino. A Mnesa akuti chipani cha Mafunde chimachititsa convention 6 months before general election, sonyeza kuti adzachititsa convention yawo chaka cha mwezi wa Marichi, patangotsala miyezi 6 kuti tichititse chisankho chimenechi cha 2025. Nde kugwirizana kuku kuti chisankhocho, makamaka zipani zagwirizana, kunafunika ma NEC kapena national timati elective conferences, agwirizane kuti di mwati tichite ubale ndi Mafunde. Ngati kunoku ma delegates aja akasankha nthumwi zatsopano, zigwirizane kuti aazoona tichite ubale ndi Mafunde chifukwa tipindula ABCD. Pamene chipani cha Mafunde chikazachititsa convention mwezi wa March chaka chamawa, pamene chizakhale ndi mphamvu, because nthumwi zake zasankha adindo, adindo amenewo amene adzayendetse chipanicho chokera 2025 mpaka mwina 2030, ndi amene adzakhale ndi mphamvu zopereka chisankho. So ndimaona ngati tiunikirenso pamenepo kuti awa ndi atsogoleri awiri, chipani cha PP komanso cha Mafunde, amene akukambirana, koma akuluakulu pansipa sanawuzidwe. Ndi akafotokozeredwa pamene apange chisankho. So ndimafuna tiunikirenso pamenepo kuti migwirizano ngati imeneyi ndi imene yaonekeratu pano kuti chisankho cha 2025 zipani palibe mwina asatinamiza azipani zina kuti ayi, ife tipita tokha. Andiona ngati kuti Ndikovuta, 50 plus 50% plus 1. Ndikovuta. Ndikovuta. Ukuko nkuyamba, tikhale tikumva mkati mwa ndime kuti akuti achita ubale ndi akuti, koma pakali pano chachidziwikire nchakuti a Peoples alero kuti akuchita ubale ndi achipani cha Mafunde, ubale wake makhansala, ma MP, komanso kuthandizira atsogoleri awo. Koma chipani cha PP chanenanso kuti mtsogoleri wake akudzayimira chisankho cha 2025, so kuti amene angabwere azibwera kumbuyo, sikuti iwo akakhala kutsogolo. PP sikufuna kuti idzayimbiridwe belo, ifuna kuti iyeyo ndi imene idzatani, kuti izayimba belo. Franklin, tinaona atsogoleri amene wa zipani zimene zitabwera dzulo. Kodi lero abwera amene waona? Lero amenewa sadabwere. Mawa uno timazukuta ndithu, taona ayi, makamene akuoneka ndi a orange loko mmene tikumudziwira PP eti. Zipani zimene zinabwera dzulo sizikuoneka makaka ake, for obvious reasons. Uwu ndi timati msonkhano osankha adindo, umakhala ngati wachinsinsi, wapachiweniweni, ndi akasankhasankha kuti atiuza kuti wakuti wakuti ndi amene amusankha pa secretary general, uyu ndi president. Kumapeto amakhala ndi ma speech ino kuvomereza kuti atakwangula zonse, pamene abwezi aja atha kubwera. Komano tinaona UDF dzulo, tinaona PDP, zipani zimene zinakonekeranso ku zipani, ku misonkhano ya zipani zina. Titero kuti kodi konseko iwo afuna achite nawo ubale? Ndiye ndikuona ngati kuti chisankho cha 2025 chikhala chosangalatsa. Pano pasunganeneretu chifukwa kubweranso UTM, ndi mmene mmafotokozera muja, UTM ndi imene apanga set tingati chitsanzo china chake chapaderadera, chifukwa tinaona MCP inapangiratu endorse mipando ina, ku DPP so anapangiratu endorse mipando ina, kuno taonanso over 16 positions apangidwa kale endorse. Koma UTM yati ayi, every position is going to be contested, kuphatikizapo wamtsogoleri. Ife pano pa Zodiak tinakuti aya amenewa tichita mtsutso paje akafotokoze mfundo zawo asanachite convention. So ni zinthu zosangalatsa kwambiri, koma chisankho cha 2025 chikhala chisankho choti sunganeneretu kuti kuchitika zakuti, chitidzidzimutsa. Chabwino, ameneyo ndi mzanga Franklin Mtambalika. Zikomo kwambiri, Franklin. Tikupitirira kuno ku Crossroads, koma mkatimo tinafotokoza kuti sife ololedwa kuti tilowe mmenemo chifukwa ife si a PP. Amene alowa mmenemo ndi okhawo a PP komanso amene ndi nthumwi, pa Chingerezi akumatero kuti ma delegate, ma delegate kapena nthumwi zimenezi ndi zimene zimakhala ndi mphamvu kuchipaniko zosankha adindo kapena atsogoleri. Ndiye ndi amene alowa mkatimo. Muli madelegate okhaokha, muli nthumwi zokhazokha zimene zikhale zikusankha atsogoleri a chipani chimenechi cha PP pokonzekera chisankho cha chaka chamawa. Kuno ku Lilongwe ku Crossroads lero kwacha ndithu, kadzuwa apo ndi apo kammitambo, kumakhala kuti kubisalira kuzawala, kutuluka, kulowa, kutuluka, kulowa, komanso mphepo ikuwomba ndithu, motero kuti ena amene akumva kuti yayi, apa mwina thupi langa lachepekedwa, akumakokerabe cha mphepo pang'ono, koma ndikanyengo ndithu kofundirapo, kamphepo kumaomba, kadzuwa kumalowa, kutuluka, kulowa, kutuluka. Tikhale tili kuno ngati Zodiak Television komanso amene mukutimvera pa wireless kukupatsirani zonse zimene zikuchitika kuno. Tikhalenso tikubwera pano kudzafotokoza akatsiriza kupanga kusankha adindo mkatimo, akatsiriza kuponya voti, kuti tikupatseni zotsatira za voti imeneyo. Koma pakadali pano tiyambe tayima kaye pompano, tibwerere ku main station, at Bridge House, Zodiak Broadcasting Station, kuti mupitirire kuonera zina ndi zina komanso kumvera zina zimene tikupatsireni. Ine ndi John Paul Kayuni. Oh. Njala, njala imeneyo. Asaidwe Facebook. Facebook.